Tēnā koutou e noho. Please be seated. Tēnei au, tēnei au, te hōkai nei o taku tapuwae. Ko te hōkai nuku, ko te hōkai rangi, ko te hōkai a tō tīpuna a Tāne-nui-ā-rangi. I pikitia ai ki te rangi tūhāhā ki te tihi o Manono, i rokohina atu rā ko Io-matua-kore. Ka riro iho ai ko ngā kete o te wānanga, ko te kete tuauri, ko te kete tuatea, ko te kete aronui. Ka tiritiria, ka poupoua ki a Papatūānuku, ka puta te ira tangata ki te whai ao, ki te ao mārama. Tihei wa mauri ora! A he hōnore, he korōria ki te Atua i runga rawa, he maunga rongo ki runga i te mata o te whenua, he whakaaro pai ki ngā tangata katoa kia whakapaingia tōna ingoa. Ka tika ka mihi atu ki a Iho o ngā mano. Koia ko te kupu tuatahi nāna i tīmata, nāna i whakamutu ngā korōria ki a ia. Ka huri ngā mihi ki ngā tini aitua, ngā mate huhua kua huri ki tua o Paerau, haere, haere, haere atu rā. Āpiti hōnō, tātai hōnō, rātou te hunga mate ki a rātou. Āpiti hōnō, tātai hōnō, tātou ko te kanohi ora, tātou e pai nei, ngā waihotanga o rātou mā, tēnei ka mihi, tēnā koutou, tēnā koutou, ā tēnā koutou. Ka huri taku titiro ki te maunga tapu o Aoraki e tū rangatira ai, e manaaki mai mātou i tēnei wā, mihi mai, mihi mai, karanga mai. Mihi mai ki a mātou kua tae mai i runga i te karanga o te rā. Karanga mai Kai Tahu. Kai Tahu te mana whenua o tēnei takiwā, e manaaki mai mātou, mihi mai, mihi mai, karanga mai. Karanga mai ki a mātou ngā kaiako, ngā kaiāwhina me ngā ākonga kua tae mai ki tēnei kaupapa whakahirahira. Karanga mai, mihi mai. Ā, ka mihi atu ki tō tātou rōpū kapa haka, ā, Te Ahikāroa, koutou ngā taiohi, ā, kua tau tātou ki runga ki tēnei kaupapa, kai te mihi, kai te mihi. Ā, kāti ake ko te mihi nui me kī ki a koutou, ā, ko ngā ākonga, ngā tauira o Te Kuratini Tūwhera. Koutou kua eke panuku, kua eke ki tēnei o ngā taumata o te mātauranga, haramai, haramai, nau mai. Nau mai ki tō hui whakahirahira e whakanui nei i ngā mahi kua otingia e koutou i ngā tau kua pahure. Nā mātou te whiwhinga nui ki te mihi atu ki a koutou i tēnei rā. Ā, kei te kite atu au i ō whānau, ō mātua, ō tamariki, ō mokopuna, ō hoa tata kua tae mai nei ki te whakanui i a koutou. Tēnā koutou, tēnā koutou, ā, tēnā tātou katoa. Ladies and gentlemen, it is a privilege to welcome you to the Open Polytechnic 2021 graduation ceremony. I'd like to now introduce the CEO of the Open Polytechnic, Dr. Caroline Seelig. Aroha mai. Gone one step too far. We are going to sing the national anthem, but before we do that, I have a brief safety message to announce. If the alarms are to sound, please exit the building using the nearest available exit. The meeting point is by the flagpoles in the centre of the car park. In the event of a significant earthquake, it is best practice to drop, cover, and hold until the shaking stops. Venue staff will then provide direction on what to do next. It is usually safest to remain indoors until advised it is safe to exit. Venue staff will provide assistance during any emergency. Please follow the directions at all times. Kia ora. And now I'd like to ask you all to please stand and join with us to sing our national anthem. Kia ora. Kia ora tātou. Please be seated.